Bilochar liasong Hamren Regional Committee la pen chirabra pet branch atum pen ladak Hamren Press Club sai hem long ke wang pen nilitum lamthi labangso media hoi pen lamthi thethini chepaklang kangtung bang la pulo je non malom just semet pet aduya hoyanat Khanduli Mokoiram la pen ke tadolang so la pen pujir kendenganat thengpi kaluk sona bang penang thedung dolo thengpi kang hu alam chethan polote la ke non het pen kalilo penang aningkan pen sitame penang social organization la pen leaders atum la pen ke forest department atum sitame la bangso thengpi kang hu ke khangi phan bang ke bori bom lo sitame Q&A son si thek lo la pusona por hut non het jong ke dam tang ni phli pho frank tadolang so Harvard jitu university ki kemi pu dum karbiang lo autonomous council la pen tum MLA Sarup Singh Tero la litum ke lang dam aside lo haladak otlang no achomang atum bang thengpi nang ki pi abang parhum ruta sonsi theklong lo la pen arjulong lo labang so lam the hok pet kachini neng phan punil tum Bilochar lia song lang hempi head branch president secretary atum japon si la pen alang litum cherabra pet haladak socheng amreng border development committee alang leaders atum pen adimak long an palelo la pen hadak theklong lo thengpi ki pi bang lead pik an lo joparni jopada hadak thengpi ki pi bang ekdom patihur nu ta sonsi theklong lo labang so birta nilitum kelang cari itum forest of Pansitame la pen ke district administrative law and order patamin to pachini lo la so teng pen si hadal daga bang la so theng piki ping ton popusini tum ning je thedolo tame patumi bang aku birta long chulo je anar lo kring se hala daga bang ke la odlang no chomang tum bang ke theng pi na ki pi theng pi ke roy bang hala dak thek long lo la bang so birta long pen si nilitum dak SP sir additional SP tum han birta palelo la pen alang litum bang ala Meghalaya police tum pen chingki phan bor ilo sitame ala tum alam patoy te det si hala dak bang theng pi ke thap han bor ilo la so lam pen ajok forest department la pen bang ke forest department na gilit pon ituma protection rangers la pen ke hala dak lang hempi bir officer pen chenglo alang ituma risang ho la pen tum social organization KSA border development committee tum sport long dam pen si hala dak nilitum mek khini pen thekot long si hala dak thengpi thabo magari bang litum nep dun long lo kadok be chirap pen amasila pulo hala dak thengpi ke nep pen one bomb hut isi therak me la pen chijin so me forest atum mena kam sike claim aron re pen thengpi ki pi pu yoni sela so thengpi ke nep dun pen one bomb hut hala dak otlang no achomang tum gari nang par pandun petsi hala dak forest department ke sai khie tum phan la pen nili tum phan sitamena tengkheng la son hala dak tolo la so yoni masi hala dak malom so chetor ko la sitame arna ma hirjume rada hirjume pen a jok hala dak jok phan sitame areng hupa so se pin pen hala dak pen tum chepa jok long si gari bang ke forest department long non tame central ren andra si dolo lasi labangso media hoi pen kapachini kangtung bang la pulo jaseme pet aduya hoyanat Khanduli langhem pinat ke han puru penta isi alir alon labangso thengpi thengprang haladak tomon haladak alir alon thengpi thengprang ben sido stami haladak thengpi nona bang awe pin lo thengpi nona bang ke kachelang adi mamasi awe pin lo thengpi kang hu dak pati khurnu da joine masi anglong along kwen sinon bang ke nai long lang lo la chot kali la so long bangke isi ako chetherak me bangke ritar lip lo pulotang te komantu ne por bangke ilitu menna akar bidhada kacherap dokok titi la so joini si ke khangji phanta bori ulota un eden lo la sinona por bangke ilitum kamatha chelar si thengpia bang kang hon nang por la pena bangke border na jasemet pet la puwa hina na bangke thengpi hilo ilitum phan aduyo hoy na ke railo asila so thengpi jong si pana hok at polote mo aduyo hoy tai tum kacherai kom dami atowar bang masap su ka siksak dochi la pena bangke ako ethelam bangke akenang sot lam bangke la pulo pini kaching hon seroi pen idum khasi panar akorti atuma phan theng lang kachuri awar sai tum thoplot po theng lang aningkan nang churi po aphi bangke alang litum Meghalaya aram hok mate alang litum aram hok lu po nilitum along le po bang kachirai bor i bang dokok titi lasi ilitum kang hon ka jinso la pen jirpi la pen komat ne haladak kachichini che thek pen alang lituma phan alang lituma dalali klemun pen la bang so thengpi pana hok bom plote thengpi lo god bangke ilitum along le bangke dam bom je lasi Bilochar lia song hin pen so dak pen pachini lo je ladak
la bang so theng pi kirai kom jia long nilitum non imut chedong prat pen ke kelemi phanilitum chisik pon tanglo nilitum dak chari chalon tum pen sta minilitum so dak pen kaching wai phanitum kengkam chijor ponlo asi la bang so long nilitum mesen thedung political leaders la pen ke social activists atum intellectual atum sita minilitum phananga chirap tang chitu dunia lam thedulo asi la so media hoi pen pachini lo je karbi kaching hona korte ingjir doan la bang so theng pia dalali la pen theng pi kang hulong kachira ba bang ing ton nang po ing ton te pulotang te ke bang jiar ni bang ke kaprek ang deng nang le rok chi pusi pachini lo la pen thua bang ako sodak pen pachini lo je pini la bang so a theng pia bang jasemet pet kalukson chelang dam pulotang te forest asai hem adunga matame theng pi ke krep jo padabitum theklong lo lasi officers atuma bang na protection ranger puno nilitum range officer puno jo padap haladak ame khinia no hini kacheden dunji phanbang ke masap katur dokok ta thek official akam do same haladak forest asai khitum dolo haladak forest department forest claim bang photum do olo lasi isia honde ka bang kala pulo je office atheng no jong si theng pi ki pi la hayan da thekunde det pulo te komat ni ke forest asai khitum ta kachirap dokok ma puta honde meme lasi kachuning rilo nitum competent authority higher authority atum phan je department ang bongsi tame kachirap dokok ta thek aposi nalitum chelang pametha haladak inut banghini bak a forest atum ke matha krang methang jongjung ale pen labang so theng pi kana hok long kachirap dun dokok pulotang te bune kabot nam ji bangke lake forest department lo kalukson ji bangke lake karbia long le karbia property silukson po lasi sodak pen pachini lo forest department tum stame menang bong stame kiri kachetar lipen ala dak lapusona bang phujong si dokok bolotang te sodak men action ke NG phansi labang so media hin pensioning rilo la pen karbilo charli asong aduyo hoi pen chenglok mena ahawar long thengpi thengprang sangti arlong ke do an ke kai ke tame nilitum chirai thipji labang so joine bang nitum ajat ka chisong ang dengle dam nei tame nitum ready pusi labang so media hin pen kaduk kawe kaching honorat phansa mintum pachini pon